Tribunál aplika pena prizaun tinan 3, suspende tinan 3 ba eis-Diretór Nasionál Biodiversidade, ho inisiál RRP, ne'ebé hatama nia oan na'in-rua ba servisu. Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Dili sesta ne'e halo leitura akórdaun ba kazu rekrutamentu guarda biodiversidade iha tinan 2022, ne'ebé eis-Diretór Nasionál Biodiversidade ho inisiál RRP hatama nia oan na'in-rua iha rekrutamentu ne'e. Iha akórdaun tribunál ne'e, juís hatún despaxu hodi aplika pena prizaun tinan 3, suspende ba tinan 3 ba arguidu RRP. Krime ne'ebé Ministériu Públiku imputa ba arguidu RRP, krime konflitu de interese, abuzu podér, no medida prevensaun no kombate korrupsaun. Maibé tribunál halo análiza no entende katak arguidu komete de'it krime konflitu de interese, tanba arguidu halo pedidu rekrutamentu ne'e aneksa kedas ho naran sira ne'ebé presiza atu rekruta, inklui arguidu nia oan na'in-rua. No iha prosesu rekrutamentu ne'e arguidu la halo karta impedimentu, maibé arguidu envolve direta iha prosesu ne'e. Maibé husi aktu arguidu nian ne'e, tribunál haree katak la fó prejuízu ba Estadu. Iha akuzasaun Ministériu Públiku sita katak iha loron 14 fulan Juñu tinan 2022, arguidu elabora karta pedidu ba eis-Sekretáriu Estadu Ambiente atu halo aprovasaun hodi rekruta voluntáriu guarda biodiversidade. Iha karta ne'e aneksa mós ho naran sira ne'ebé presiza liu iha rekrutamentu ne'e, inklui arguidu nia oan na'in-rua. Antes ne'e arguidu hateten nia la iha interese konflitu iha prosesu rekrutamentu ne'e, tanba durante ne'e nia oan na'in-rua mós voluntáriu hela iha Diresaun Nasionál Biodiversidade. Santina de Jesus, Jacinto Fuca, GMN.